Awren n tura d lɛali-t, ur yeḥwaǧ ara aṭas n weɛrak. Ad t-neɛrek akka ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer-wen. Nessider akka i tmezwarut-agi mliḥ. Sakin ad s-nexdem ciṭ ifelfel azeggaɣ, cwiṭ n waman neɣ n zzit, neɣ kul yiwen amek i s-ixeddem. Ad s-nernu lxeḍra-nni sufella fiḥel ma tewwa, akken tt-nxeddem zik-nni. Ad d-ɛiwdeɣ isufar yellan, nesɛa aẓalim neɣ lebṣel, nesɛa ṭumaṭic, ticcert akka s waṭas tḥemmel ticcert, nesɛa tassemt neɣ tadunt, myal yiwen amek yeqqar, nesɛa tifelflin-agi tizeggaɣin, win yebɣan akka iḥemmel teqreḥ. Ad tt-nexdem d tarqaqt mliḥ, sakin ad s-d-nernu isegza-nni neɣ lxeḍra-nni iwsawen. Llan wid ur nxeddem ara akka tassemt, nekk ur ttḥawaleɣ ara annect-agi. Lkulistirul teẓram akkagi. Llan wid tt-ixeddmen s lexliɛ neɣ s ucedluḥ. Yal yiwen amek tt-ixeddem, d awac kan n lexliɛ. Tassemt akka ad tili s tmellaḥ neɣ s ucedluḥ neɣ s uqeddid, yal yiwen amek yeqqar. Ad s-nexdem akka ciṭ n ifelfel azeggaɣ. Tassemt, nniɣ-awen-d akka nettagad lkulistirul. Nexdem kika ciṭ xaṭer ma ur tesɛi ara daɣen tassemt ur tettibnin ara. D tagi i tt-yessibninen neɣ d lexliɛ i tt-yessibninen, d acu nettagad akka lkulistirul, d aya, ur s-rennuɣ ara, yeɛni ula akka aṭas. Yezmer ad txedmem daɣen isem-is escalope neɣ s la viande hachée, wid yettagaden akka lkulistirul. Ad s-nexdem lebṣel. Ciṭ n lemleḥ. Ad yemleḥ. Tagi akka i tt-xeddmen zik. Yettma tura sewwayen akk akkagi, tassemt yezmer ad tessewweḍ iman-is i wakken ad s-yekkes legra-nni neɣ akka tassemt-nni izaden. Tura sxedmeɣ ciṭ n lemleḥ, maɛlic i d-leḥqu lemleḥ. Ilaq ciṭ n lemleḥ, axaṭer ur tewwi wara, yettma ur tesɛi wara lemleḥ. Lukan tewwi, ticcert, tḥemmel ticcert s waṭas. Ticcert, tḥemmel mliḥ ticcert, am akken i wen-d-nniɣ. Hatta. Kul yiwen amek tt-ixeddem, nekkni dagi deg taddart Iwaqquren akka i tt-nxeddem. Ula d weltma-tneɣ Dihya akka seg Tezmalt, cekkeɣ akka i tt-txeddmem. Weltma-tneɣ Dihya ur thedder ara, ad wen-teqqar ih. Ad nerfed tura tagi. Ilaq ad d-tezg ilmend n tmezwarut-agi. Yezmer akka, yezmer ad tt-id-tberneḍ akkagi, d acu akken i tettas-d d tazurant mliḥ. Kul yiwen, atan weltma-tneɣ Dihya i d-tesɣalay, teqqar nekkni tteqlaben-tt-id akka. Ass-agi ad tt-neɛreḍ akka, neɣ tura tamezwarut ad tt-nexdem akka, tis snat ad tt-id-neqleb. Xaṭer yetteffeɣ-d d azuran mliḥ umbeɛd. Bufraḥ yeḥma, tura ad tt-nger, ddut-d yid-neɣ. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, attan tewjed-d yid-neɣ twackelt-nni n lexliɛ neɣ taḥbult n lexliɛ, yiwet n rriḥa, d acu ara wen-d-iniɣ, akka i tt-nxeddem di taddart Iwaqquren, i s-nniɣ tanemmirt i weltma-tneɣ Dihya i d-yellan akk yid-neɣ, mazal ad d-yili deg wussan d-iteddun s waṭas n tiram n Leqbayel, ssarameɣ ad teddum akk yid-neɣ. Tid ur yessinen ara tiram-agi n Leqbayel, tiqcicin timeẓyanin yeqqaren, s les recettes sehlent mliḥ mliḥ, yezmer ad tent-id-txedmem. twalim akk yid-neɣ. Tagi tesɛa tamellalt, yezmer ur s-txedmem ara timellalin. Yiwet n rriḥa n ticcert, d acu ara wen-d-iniɣ, nekk ḥemmleɣ tin yesɛan tamellalt. Dɣa s zzit uzemmur, tesɛa, xedmeɣ-as aṭas u mazal ad s-rnuɣ. Acu ara wen-d-iniɣ, s tezmert-nwen, ay acki-tt, tanemmirt.